thung, hao ta kwlai si thung, chini bubagrani imang, tini mwkthang wng si thung, chini bubagrani mwktwng, hao ta kwlai si thung, chini bubagrani imang, tini mwkthang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thung. Chini bubagrani mwktwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, chole. Obo Kanchanpur constituency kwlaio. O jaga o tini 45 family ni 162 voters chini bubagrano logi rinai hinwi phaikha, borokno chwng khabai khukbai lamsogo. O jaga chini borom gwnang MLA Philip Kumar Reang tei chini YTF ni president Suraj Debbarma phaijak. Tei o jaga o tini chini MLA ni leadership o no tini o jaga o o joining program khlaijakha. Phainai salo Tripura hao teibo kwrwng kwrwng jaga o teibo omo hai joining program khlaijaknai. Chini bubagrani phanno teibo rak rina ni bagwi. Tini je oro joining khlainai kwbangma BJP ni leaders rok tongo, o jaga booth president rok tongbaio. Hwnkhe borokno chwng khakbai khukbai bubagrani wngwi chwng borokno lamsogo. Hwnkhe chini naharmung chwng Tiprasa dophano chwng jotono thansa khai toniwi chini land right, chini economic right, chini cultural right joto chwng Bharat ni Songbidan ni twi chwng thansa khai chini manthairokno chwng sanlaina bagwino tini borokno phaima bagwi borokno belai belai kheno hambai. Sir, koi family rokno? 45 family ni 62 voters, ekdom genuine. 162 voters, ekdom pura genuine. O jaga o kunu bo, o jaga o kunu fake rok amtwi hai rok kwrwi, norok nangkha hwnkhe chini booth president je phainai bono swngwi nai mano. Bono kisa swngwi. Chwng emne phano nungno nugo, BJP ni wngya samung tang tongma ba, nungba swkango BJP o tang tongbo le kma jatma pod o tong. 60 constituency ni 34 ni booth president. Hingke kmang bo eta ole nini BJP o aswk tang phaiye, tao aska samani nung Tipra Motha ha tang phaimo le kmang bo ini reason sara. Oh, reason khe, bui manthar ma sanai, ma hinkhe tamoni bal ha tangye je chini Narendra Modi je protisruti rimo omo tini pondo kunu bung ono success khiya, je chini bo ADC ni accord rok khe chini bo ADC ni more power rok rinai mo riya, chakri bo jokhon iko BJP sorkar phaikhe 2018 ni sio, 15 lakh khe rimo abo riya, tar mane chini ADC no kunu develop khiya, bobisot o chini jati ni bo e chini bubagra bo chini bo ADC ni bo e bung aswk kosto cheni khe ka e muti khe mono aing bung khao saya ang tini chile jit ye jokhon 13 tarik join khe aing khaphango chwngno poribar joto chini achaimo mileye chwng nine family o bo chini IB tongo Rani Reang bung khe bo Rajya Committee ni Vice President sei Mohila Songgothon ni, ang khe Booth President 34 ni, 60 ni chwng wngkhorni joto mileye chwng kha clear khe tini o boro join khem se kunu oro chwng tini bwskango tere chwng bwskango tere chini loge ain tere tongo tere jaga chwng thang bujai twi binai akhe boni khoile ADC o le boni khoile bo Tipra Motha chini raja ni chini sir production khoile bwskango chini kong bara rok develop mala lama le boni khoile tele kwrwi ang ni je wngkha o Kaitor Isor no phano ang ma sa, what is one Jesus Christ, Jisu ni mung se tere manthok tongthok, bo chwng bwskango tere kaham khe tangnai, mane bo BJP no bwskango chwng, jate bo chini ADC bwskango tongo 26 o, jate keha bo vote maya khe chwng zero khetma chwng bo chini khao daityo lana. Chini IB sa sathu. Ang tini bo BJP o ma phai, Tipra Motha ma phai mole BJP ni kwmang bo e ma phai mklai. Keha pho chwngno samo ya, keha pho phaidi himo ya, arpho chini bo MLA ang phaiyong tongo. Chwngle bo ADC tei khok nangnai rokni bwsa rok se. Boro thoi rinang thangnai rokni Boisnob ma Boisnob pha hinkhe joto jati se jura pata hiye brano mung phakhok tei mani bwsa pho. Amo e chwngle jething tongpho jething sokpho chwngle jati ni nole pamo ya chwngle thoyo me phaimo bo ye. Abo bo ye bosu sal bangma lai thang thing ro. Bwsa ha khokchima bai agari ma o tang ye te phipho. Chini kunthai barani mai marma. Bono rikhlaiya wng thing yo. Boro chwng je thing tang ye tongpho kunthai barani mai marma no riya yang thing yo se kha sa ye. Among song apa song bosu o tang thangnai purbe bo Tuesdays ni sa o. Tini Assam pha Drau Kumar Reang, Khe tini Somacharan Tripura, Sukhodoi, ayung Sukhodoi song, Kaku Nogendro song rok, hingkhe tini o Debrata Koloi song rok pa joto su jati ni hiye tangnai thoi rinai rok le chini nok o pa tong paiye cha paiye thang phainai rok se bo deke tang phaimo chwng bo chwrai phang ni. Je thing misil mithino bo 10ta Lokhipur obo Anando Bazar bo pho hiye chwng misil khe bio. 10ta jio Kanchanpur bo dikhe chwng Agartala bo dikhe chwrai phang sini ane rup phe ye mam pha bro thang bo dikhe rup phe phainai ma. Nokhong khapai kho ang bai khok ye tang tongo. Khe bo dikhe tangmani bisingo mami wngkha sao. Je thing tongo jatini kau no, jatini kau ma saya bo ye. Ang district ni mohila vice president bono ang su soyo. Ani hingpho ang mami khaphango ang satta committee chwng raijo o meeting, district o khe phuo ar phuo ang sai phaio. Ang le bono te tangmai siya. Mami ang le somaj seba khe nango, ang le Bru yokma se, Bru jati no tei sa nango, Bru ni chin no nang le to ne nango hiye, tini chi ai mung tang di hiye ang bo dikhe saye ai kok phaimang chi ang hiya, abo ba e bubagra bo su khe tang ni hiye phaimo, mam pharo le thaipai thang amung song le, amung le ha kho pointo se, sakhi bini le case to nang ya, ai no mai no andolon bo dikhe thangmo bo ye, ai ning kha sao to pho thaipai thangnai rok bo su tang thangnai rok, bo ADC o to o se, nini MLA montri ba chatma brok sei lai pai ye. Boro ta o nini kau sadi ho yo jati ni bo ye songbidhan o songso o kau satma yo keha pho saphung mai nai kroi. Abong bo yen kha. Pharao je andolon kheye thoye thoite pho sadi thoi rinai ADC kheriya hiye kudin khe slogan no riye nung tao bsingo se tini chini ma pharao khabaya mani tuiye ADC chwngno riphaya. Tao khe chwngno o chini bwsarao, chwng bwsarao, chini daitw abo ADC no chwng chuo tinanai. Bekhe chuo tinanai, tini ADC no emon khe khe te ha. Mai kho ha, bati ha jora sai chari te o, hok pungye chari ya. Tini ADC sorkar le kheri phi ha, ADC no tongwi phio, abono kaham khe phan riya. Bo se jang sanai mano sabi to, chwng 6000 koti riha, 600. Tini chini Tipra Motha bai luajijak Kombol hathaio joining panda. Pandani boromgwnang Sobhapati Laldin Puya, tei o pandao phai sokpaijak chini boromgwnang Kanchanpurni MLA Philip Kumar Reang, bono karibo tongo chini sara Tripurani siklarokni YTF ni president boromgwnang Takhuk Suraj Debbarma. Teibo tongo tinini o joining pandao phai sokpaijak chini ata dophani bagwi belai kheno samung tangwi tongo tabukbo. Agio bobo dophani bagwino samung khlai phaijak borom gwnang Shanti Ranjan Reangno ani khakchangma tei hamjakmung yapharo. Bo aswk hogra wngwibo tabukbo chwngno siklarokno phan rwwi tongma bai. Teibo chini o block ni borom gwnangjwk Rani Reang tei chini oro phai sokpaijak booth president Uttom Reang, borokni leadership o 45 family ni 162 voters tini bubagra bai gwdal phaima bai borokno belai kheno ani hamjakma kupulung yapharo tei khakchangha. Ani slai swkang chini joto leaders rok norokno kaham kaham kok sawi khwnarikha. Chwng tabukni jorao chini bubagra je chini o hani bwsa, o hani nokphangrokni bagwi je samung khlai tongmani, abo kunu leaders khlaiya. Bubagra hai leaders Tripura rajyo-o chwng tabukbo nukyakho je amswk sacrifice khlaiwi dophani bagwi samung khlai tongmani. Tini bubagra tongmani bagwino Kendro Sorkar, Rajya Sorkar tei Tipra Mothani bising kaisa agreement ma khlaikha, chukti ma wngkha. Tamo chukti? Bharatni Songbidanni bisingtwi o hani malik, o hani malikrokno odhikar rinani. Tamo odhikar? Specially, chwng je tongwi tongnani bagwi, tabuk tongwi tongo, bobishotobo chwng tongwi thangnani bagwi chwng ha nango. Tini chwng o ha je Tripura rajyo agio Bharat bai habyani swkang, 1949 ni swkang o Tripura ha kaisa desh tongmani. Je desho chini Maharaja song o jagao sason khailangkha. Chini Maharaj rok juddo khaiwi o hano chwngno protect. Chini yago chwng je nok tangwi tongwi tongmani, chini nokthai je hao chwng nok tango, aboni keha phano kagoj lapsa chupha kwrwi chini. Tole tongbai, je je jani jani nogo, tabuk je nok tangwi tongmani norok, kheto, kheto hathai amo bad rikha. Je nokthai chwng tongwi tongmani, aboni jagani kagoj sabni sani tong kisa yak kisa paila. Hoito chini hogra rokni bising kisa tongmani. Chini jara Agartala o jaga painai rok, borok tongmani kisa jara chakri khlaiwi, business khlaiwi tongnai rok. Phiya chwng kamio tongnai rok, jara chwng o hani malik, chini yago, chini jagani kagoj lapsa phano kwrwi. Aboni bagwi bubagra uansukha je Tiprasa rok o hani malik thikno, kintu phatar hasteni jara Bangladesh ni phainai rok bongni yago khai nwng thangnai di Kanchan Bazar, Pur Bazaro jottoni yagono kagoj lapsa lapsa mannai. Chini yago bo a kagoj manani bagwi ADC authority no ha baknani odhikar, ha baknani power ridi, omo se chini bubagrani uansukmung. Phiya norokno ang tabuk swngkha, hwnkhe norok jotono sanai abo khe ani thani tongo. Khorok bwswkni bike tongbai yak tisala, khorok bwswkni bike tongbai motamuti. Gari, haino line gari, auto, o jaga chwng naikha hwnkhe chini Kombol hathaio bazar thangma bai chini Tiprasarokni bike kwbangma no chwng nuknai. Ka bike ni kagoj de tong phunukdi hwnkhe chwng abo khai chini thani tongo bike ni registration. O bike je nini aboni proman tamo hwnkhe bini thani a bike ni registration card tongo. Je bike, je gari, je auto, nini logi matro 15, 20, otirikto 25 bosor nini logi tongnai bo. Aboni pore bo nosto wngwi dongso wngwi thangnai. Kintu je ha chwng bai tabukbo tongo, agibo tongo, tabukbo tongo, olo bobishotobo chini bwsa bwtwi, chini busukrok jug jug romwi tongwi thanai, amoni khe chini yago jagani kagoj kwrwi. O jagani kagoj khlainani bagwi ADC haphangno a power ridi, land distribution power hwnwi bono. Abo sabni thani? Rajyo sorkarni thani. Rajyo sorkar sabo chalok borok sawi mani tongo. Je rajyo sorkarni mukhiya tabuk bo se sawi tongo. Bru rok agi Bangladesh ni phaimani. Norok nichoi nukbai khna social media ni bisingtwi. Hojagiri pandao thangwi saimani abo to chwng saya. Bo samani kokno se sao. Bahai khe chwng Bangladesh ni phainai ba chini Bru rok norok borok gosi norok Bangladesh ni phai. Bo sawi tongo Bangladesh ni phaio hinwi. Tabuk bo abo bo bul wngkha hinwi tabuk bo, bo kuno dino khoma sanya kho. Chini Bru rok kuno dino Bangladesh ni